Mata upu e lua se furutasi. O le whatafunaina o Yerusalema. Wo o mai fo i le afionga Yehova ia te hau, ua whape mai. Le atali ia o le tangata. Ia whaasangau mata Yerusalema. Ma whaapa u antu lau upu i mea pa ia. Ma e vavalo antu i le lau ele ele o Israelu. Ma e whai atu i le lau ele ele o Israelu. O lo whapeo na whetalai mai o Yehova. Whauta. Ua au whai oe mo ufili. O te toa e la upelu ai lona whaamoenga. Ma o whao matia le uami o tonu. Ma le uami o leanga wa iate oe. O le au whao matia le uami o tonu. Ma le uami o leanga wa iate oe. O le mela va lea e alu atu ai la upelu ai lona whaamoenga i tangata uma. E pau mai le tu i tonga. E pau mai le tu i matu. E iloa i tangata uma. O au Jehova. Ua auto ina e la upelu ai lona whaamoenga. E leto e fo i ane ai lava. O e fo i le antali o le tangata. Ia e mapu i ti ngā ona ua ngau o lo papatua. Ia e mapu i ti ngā male o ono tele i o lato luma. A lato fai mai fo i a te oe. Pese ale mea e te mapu i ti ngā ai. E te tali atu. Ono le tala. A wao le ao o mai. E liusua vai loto uma. E vai di ma uma. E wha vai loto uma. E liusua vai fo i tuli vai uma. Whaauta. O lo o sau. E whataunu ina lava. O lo o whetalai mai aile ali o Yehova. Ua o mai fo i le afionga Yehova ia te au. Ua whape mai. Le atali ia o le tangata. Ia e vavalo. Ia whape atu. O lo whape o na whetalai mai o Yehova. Whai atu ia. O le pelu. O le pelu ua wha ma a ia. Ma ua wha pupula ina. Ua wha ma a ia. Ina ia tele ai le fasi. Ua wha pupula ina. Ia pupula. A tātou oli ea. O le to o lo uantali. Ua wha leo ngai nai la au uma. Ua i avatu ai ia wha pupula ina. Ina ia umia i le lima. Ua wha ma a ia le nei pelu. Ma ua wha pupula ina. Ina ia tu ina atu i le lima o le na te fasioti. Alanga ia, mau io. Le atali ia o le tangata. Awa ia i lo unu. E ia li isili uma o Israelu. Watu ina atu i lato i le pelu whaatasi ma lo unu. O le melea. Ia e popo ai i lo vai. Awa ua tofo ina ia. I le whape fea, pe a whaleo ngā ina le to o le pelu. E ma vai lava ia. O lo whetalai mai ai le ali o Yehova. O oe nā foi, le atali o le tangata. Ia e vavalo atu, ma ia e pati lima. Ma ia foi whaalua le pelu, ia whaatolu lava. O le pelu o oti ai e ua fasia. O le pelu lea o le ua fasia. Le ua sidi. E pui atu i ante i lantou. Ua outu antu le pelu matautia i o lantou whaito toa uma. Ina ia whaavai ai o lantou loto. Ma ia whaatele ina le malaia. Awe, ua whaapupula ina ia. Ua saunia, e fasi ai. Alu ia i le aitu po le aitu. O le itu tau matau po le itu tau angavale. O se mea ua whaasanga i ai o mata. O au foi, o te pati lima, ma o whai wina lo uita. O au Yehova, ua o whai atu ai. Ua o mai foi le afionga Yehova ia te au, ua whape mai. O ena foi, le atali o le tangata. Ia e to tofi ala e lua, e o mai ai le pelu o le tupo Papelonia. E o mai ila ua mai le nu e tasi. Filifili ia oe i se mea. Filifili le tulu inga o le ala i le aai. Ina to tofi ia se ala e o mai ai le pelu. I rapa o le whanaunga amoni. Mai uta Jerusalema ua nofo olo. Awana tu le tupo Papelonia i whetaula inga ala. I le mea vala luai de ala. E whaitonga fiti whaataula aitu. Na ia lulu ina na ufana fana. Na ia fesili atu i tupua.
na ia ilo i le ate. Na ilona i tūtau matau le tonga fiti whaataula itu ia Yerusalema, e whaatua tuai me le peti ai, e tautala antua i le taua, e alalanga antua i ma le leo tele, e whaatua atu i whaitoto o me le peti ai, e tanu se mea mauti e tie, ma whai ai se olo. E whaifo i lea i ante i lantou e peise i se tonga fiti whaataula itu pepelo, i le manatu o e na tauto i tautonga i ante i lantou. Ai manatua e ia o amio leanga, ina ia pu ea i latou. O le mele o lo whapeo na feta lai mai ai o le ali o Yehova. Wa manatua o tou amio leanga o na o tou. Ina ua manua o tou soli tu la fono, ma ua ali mai a o tou anga sala ia o tou mea uma e fai. O na ua manatua o tou, e pu ea o tou le lima. O oe na foi, le alisile o Israelu. O le whaale matau ma le amio leanga, wo o mailo naso, o na poi ua i le amio leanga. Ua whapeo na whetalai mai o le ali o Yehova. Ave ese ia le pulo ie, to ese ia le pale ali, e le o lea le nei mea. E wha maulunga ina le ua maulalo, ai wha maulalo ina le ua maulunga. O te fulisia, e leto ia i lava lea, se ia fio mai o ia, ua iai le tonu, ona ou avatu ai lea i ate ia. O oe na foi, le antali o le tangata, ia e vavalo, ia whape antu, o lo whape ona whetalai mai o le ali o Yehova i le whanaunga a moni, malala tau fai atu lava i ai. O le pelu, ua toa e fasiai, ua whaapupula ina e whaumatia ai o na o le pupula. Ina o lantou va ia le mea whaatau vaa, e whai atu ai i ante oe. Ina o lantou valo ia le mea pepelo i ante oe. E tu atu oe lunga ua oe ua fasia, e ua amio leanga. O e ua o mailo lantou waso, o na poi ua i le amio leanga. O te whaafoisia e le pelu ilo na whaamoenga. O te whasalaina oe le mea na tupu ai oe, o le nuu na whana wai oe. O te sasaafo ilo uwita i lunga iante oe. O te tapili le afi ilo uwita iante oe. Ma o tu inantu oe limo tangata vale lea. Ua popoto i fasi tangata. E fai oe mafafie mo le afi. E ia ilo utoto i totonu o le nuu. E le toe manatua lava oe. A wawa o Yehova, ua ou fai atu ai.